Kotahi atu! Hangareka ana te hanga tūparapara. I tēnei rā, ka hanga tātou i tētahi mea iti nei. Anei ngā rauemi. He pouaka hū, kia whā ngā rākau e 30 henemita te roa, kia whā ngā hererapa iti, he tarau tāka, he kutikuti, he kora, he māpere, taonga tākaro iti rānei. Tuatahi, tapahia ngā waewae o te tarau tāka. Me orite te rahinga o te wāhanga tarau ki te rahinga o te pouaka hū. Nā, purua he rākau ki ia koko o te pouaka, ā, kia orite hoki te teitei o te rākau ki te pouaka. Tēnā pea ka hangaia e koe ētahi puare. Ināianei, me whārōrō te papanga ki ngā koko o te pouaka, ā, ka whakamaua mā ngā here rapa. Ināianei, whakamātauhia tō tūparapara. Whakamahia ngā kora me ngā māpere hei taonga whakamātautau māu. Mīharo! Ka rawe! Mō ēnei mahi, haere ki darwinandnewts dot com.